Í þessum hluta lærirðu að þekkja helstu einkenni blóðsykurfalls og hvernig veita á viðeigandi skyndihjálp. Sykursýki er sjúkdómur þar sem vinnsla líkamans á sykri fer úr skorðum og ójafnvægi verður á blóðsykri. Þegar blóðsykurinn er í ójafnvægi, of lágur eða of hár, getur einstaklingurinn fundið fyrir einkennum svo sem svima. Ef þú kemur að sykursjúkum einstaklingi í vanda, byrjaðu á því að fá staðfest að viðkomandi sé með sykursýki. Ef einstaklingurinn sjálfur ræður ekki við að meðhöndla einkennin, gætu tvenns konar sviðsmyndir komið upp. Sviðsmynd 1. Einstaklingurinn er með meðvitund og getur borðað og drukkið. Í slíkum tilfellum hjálpaðu einstaklingnum að setjast niður. Hvett hann til að drekka og borða eitthvað með sykri. Ef þú ert í vafa hvort einstaklingurinn sé með of lágan eða of háan blóðsykur, meðhöndlaðan eins og blóðsykurfall sé að ræða því ástandið getur verið lífshættulegt. Of hár blóðsykur þróast á lengri tíma og veldur ekki eins bráðri hættu. Þegar svimakastið liðið hjá, láttu einstaklingin hvíla sig og leitaðu læknis. Sviðsmynd 2. Einstaklingurinn hefur misst meðvitund eða er órólegur eða illa áttaður. Í tilviki sem þessu, þá getur það ekki gefið einstaklingnum neitt sykur. Settu einstaklingin í hliðarlegu. Hringdu umsvifalaust í neyðarlínuna 112.